Maes Eisteddfod yr Urdd, Anis Môn, 2026. Byd gwbl rhyfeddol. Dyma, mae nhw'n ei elw yn dawnsio Creaduriaid. Mae pob symudiad yn edrodd stori. Cwo, mae pob manalun a lliw yn galw am salw. Gwrandewch, sŵn cystadleudd yn twymo'r llais. Ac yn y rheg brofion, y rhiant nerfus yn byw ar goffi. Ond yn aros yn gwylio pob symudiad, pob manalun, o'r tensiwn yn amlwg. Drachwch trew fanna, pioden y maes. Y casglwr sticeri o fry. Be allai ddweud? Mae'n Griff yn ei hun. Yn dewel, yn ei gornel, mae nhw'n ei elw y steward. Ond baddwch yn wyliadwrus. Pen fo angen gell fod yn bendant, hyd yn oed yn llym. Yn enwedig pen ddaw'r elwed i gau drws y pafiliwn. Creadur pryn iawn. Lle gwyllt yw Maes Eisteddfod. Llaw mwd, hufen iar lawr, a pheidiwch a byth sefyll o dan un o raids y ffair. Dim ond y rhai dewr sy'n goroesi y maes.